tell you a story. A story? Story about a prince who would come to be known. Two brothers who set off on a dangerous journey. Why are you following us, Taka? He's going to start a new kingdom. Places to go, kingdoms to see. Boy, Taka, do not eat him. Us to follow this hallucinating baboon. Riders, this is not a drill. We have to carry on. We owe that to each other. We have come. I will not be. I am highly trained and okay. Cub, not much bigger than Yijins, Mufasa, and I want you to wait for me. We can't just... We... It smells like home. If you go. Cone is broken. there will We must fight together. I'm here to protect you, my brother. We're alive! I did it! En un mundo donde el sol nace sobre la sabana y los espíritus antiguos observan desde las estrellas, surge la leyenda de un león cuyo destino cambió el curso de la vida. Antes del rugido de Simba existió un alma noble llamada Mufasa, un rey que no buscó el trono, sino el equilibrio. Esta es su historia, una travesía de humildad, poder y sacrificio, donde el verdadero reinado no pertenece a la tierra, sino al espíritu eterno del ciclo de la vida. En las vastas llanuras de la sabana africana, donde el amanecer despierta con tonos dorados y el aire vibra con el eco de los espíritus antiguos, surge una historia que precede al mito. Mucho antes de Simba,
Antes del reino glorioso y de las canciones del ciclo eterno, existió un joven león sin linaje real, nacido entre el polvo y la soledad. Su nombre era Mufasa, y su destino estaba escrito en los vientos del tiempo. Desde sus primeros días, su vida fue una prueba. Creció lejos del trono, entre los márgenes del reino, donde el hambre y el miedo eran maestros implacables. Sin embargo, dentro de aquel cachorro había una llama invisible, una fuerza tranquila que lo diferenciaba de los demás. Aprendió a escuchar la tierra antes de correr sobre ella, a observar el equilibrio entre depredador y presa, y a comprender que cada vida, por pequeña que fuera, tenía su propósito. La sabana fue su escuela y la adversidad su maestra. Mufasa no soñaba con poder, buscaba significado. A través de los años, su espíritu se templó con el sacrificio y la pérdida. Las lluvias escasas, la muerte de los suyos y la soledad de los días forjaron su carácter. Pero también despertaron en él una voz interior, un llamado ancestral que lo empujaba hacia el corazón del mundo. Esa voz, la misma que parecía resonar en los truenos y las estrellas, lo guiaba sin descanso hacia su destino. En su juventud conoció a los guardianes del equilibrio, seres sabios que comprendían la conexión entre lo terrenal y lo espiritual. Entre ellos se encontraba Rafiki, quien vio en Mufasa algo que los demás no podían ver, una pureza de espíritu que solo los elegidos poseen. Sin pronunciar palabra, el sabio lo acompañó en su camino de transformación, enseñándole que la verdadera fuerza nace de la humildad y que el liderazgo no se impone, se inspira. Con el tiempo la naturaleza comenzó a reconocerlo. Las manadas lo seguían instintivamente. Los animales lo miraban con respeto. Mufasa no rugía para ser escuchado, sino para recordar al mundo que el orden era sagrado. Cuando las sequías amenazaban con destruir la vida, él guiaba a los suyos hacia aguas ocultas. Cuando la desesperanza se extendía, él se mantenía firme, símbolo de constancia y esperanza. Poco a poco, el león sin herencia se convirtió en leyenda viviente. El antiguo rey, débil y desgastado por la ambición, había perdido el favor de la tierra. Bajo su reinado, el equilibrio se había roto. Las hienas invadían, los herbívoros huían, el miedo dominaba. Fue entonces cuando Mufasa se levantó como restaurador del orden natural. Su ascenso no fue una conquista, sino una consecuencia. Los animales lo reconocieron como el verdadero guardián del ciclo, y cuando el sol se alzó sobre la roca sagrada, la vida entera pareció inclinarse ante él. La coronación no fue un acto de poder, sino una comunión con el universo. Durante su reinado, la sabana floreció. Los días eran largos, las lluvias generosas, y las estrellas parecían más cercanas. Mufasa enseñó que todo ser, grande o pequeño, formaba parte de un equilibrio más vasto. Su gobierno se basó en el respeto, la empatía y la justicia. Su rugido no era mandato, sino promesa, que la vida debía ser honrada en todas sus formas. Bajo su guía, la paz parecía eterna, pero la sombra del equilibrio siempre acecha la luz. En la penumbra crecía la envidia de su hermano, Taka. Mientras Mufasa reinaba con humildad, Taka observaba con resentimiento. Su corazón se corrompió lentamente, alimentado por la idea de que el destino le había negado su lugar. Lo que comenzó como frustración se convirtió en obsesión, y la sabana, sin saberlo, albergaba una tormenta en gestación. El desequilibrio regresó en forma de traición. Taka tejió su red con astucia, aliándose con hienas y criaturas del descontento. Su ambición se disfrazó de justicia y su amargura de razón. Mufasa percibió el cambio. Los vientos eran más fríos, el cielo más pesado, el silencio más largo. Sabía que el ciclo pedía un sacrificio, y aunque su alma lo comprendía, su corazón deseaba resistirlo. El día de la tragedia llegó como un rugido del destino. En una escena cargada de simbolismo, Mufasa enfrenta el caos que su hermano ha desatado. La naturaleza observa en silencio cómo el equilibrio se inclina hacia la destrucción. No hay palabras, solo acción pura y fe. En su intento de salvar lo que ama, el rey se entrega completamente al deber. Su caída no es derrota, sino entrega total al ciclo que siempre ha defendido. El reino entero tiembla al perderlo. Las nubes se oscurecen, el viento enmudece,
y la tierra parece guardar luto. Pero de su muerte nace un nuevo amanecer. Su espíritu asciende con la luz del sol, fusionándose con el firmamento. Desde entonces, su presencia se siente en el viento, en el agua, en los rugidos de las nuevas generaciones. Mufasa se convierte en parte de la esencia misma de la vida. El legado del rey trasciende el tiempo. Los animales aprenden a mirar al cielo con esperanza, sabiendo que las estrellas guardan la sabiduría de quienes comprendieron el ciclo. Mufasa ya no pertenece al mundo de los vivos, pero su enseñanza vive en cada aliento, en cada paso que da la creación. El reino renace, no por un nuevo gobernante, sino por la memoria del que supo morir por el equilibrio. La moraleja de su historia resplandece con claridad. La grandeza no se hereda, se construye. El poder no se impone, se comparte. Y el verdadero liderazgo no consiste en ser servido, sino en servir. Mufasa enseña que la vida no es una línea recta, sino un círculo donde todo lo que damos regresa transformado. Su viaje, desde la humildad hasta la eternidad, es una metáfora de la existencia misma. En la última imagen, el cielo se tiñe de oro. La cámara, o el ojo del alma, se eleva sobre la roca del rey. Las nubes se abren, y entre ellas aparece el contorno de su rostro, sereno, majestuoso, eterno. Su rugido resuena una vez más, no como grito de poder, sino como canto de unión. La sabana responde, el viento danza, y la vida continúa. Mufasa, el Rey León 2024, cierra así su círculo sagrado. No como una historia de tragedia, sino de trascendencia. Nos recuerda que la muerte no es el final, sino el regreso al origen, que el sacrificio no destruye, sino renueva, y que el amor, cuando es puro, es la fuerza que sostiene el universo. El rugido de Mufasa sigue vivo en cada amanecer, recordando a todos que mientras el sol se eleve sobre la sabana, el ciclo de la vida jamás terminará. Y así, cuando el sol se oculta tras el horizonte y el cielo se viste de oro, el rugido de Mufasa aún resuena entre los vientos de la sabana. Su espíritu vive en cada estrella, recordando que el verdadero poder no se hereda, se honra, que el ciclo continúa, eterno e inquebrantable, mientras exista quien recuerde su legado. Porque los grandes reyes nunca mueren, solo regresan al cielo para guiar a los que aún caminan sobre la tierra. En un mundo donde el sol nace sobre la sabana y los espíritus antiguos observan desde las estrellas, surge la leyenda de un león cuyo destino cambió el curso de la vida. Antes del rugido de Simba existió un alma noble llamada Mufasa, un rey que no buscó el trono, sino el equilibrio. Esta es su historia, una travesía de humildad, poder y sacrificio, donde el verdadero reinado no pertenece a la tierra, sino al espíritu eterno del ciclo de la vida. En las vastas llanuras de la sabana africana, donde el amanecer despierta con tonos dorados y el aire vibra con el eco de los espíritus antiguos, surge una historia que precede al mito. Mucho antes de Simba, antes del reino glorioso y de las canciones del ciclo eterno, existió un joven león sin linaje real, nacido entre el polvo y la soledad. Su nombre era Mufasa, y su destino estaba escrito en los vientos del tiempo. Desde sus primeros días, su vida fue una prueba. Creció lejos del trono, entre los márgenes del reino, donde el hambre y el miedo eran maestros implacables. Sin embargo, dentro de aquel cachorro había una llama invisible, una fuerza tranquila que lo diferenciaba de los demás. Aprendió a escuchar la tierra antes de correr sobre ella, a observar el equilibrio entre depredador y presa, y a comprender que cada vida, por pequeña que fuera, tenía su propósito. La sabana fue su escuela y la adversidad su maestra. Mufasa no soñaba con poder, buscaba significado. A través de los años, su espíritu se templó con el sacrificio y la pérdida. Las lluvias escasas, la muerte de los suyos y la soledad de los días forjaron su carácter. Pero también despertaron en él una voz interior, un llamado ancestral que lo empujaba hacia el corazón del mundo. Esa voz, la misma que parecía resonar en los truenos y las estrellas, lo guiaba sin descanso hacia su destino. En su juventud conoció a los guardianes del equilibrio,
seres sabios que comprendían la conexión entre lo terrenal y lo espiritual. Entre ellos se encontraba Rafiki, quien vio en Mufasa algo que los demás no podían ver, una pureza de espíritu que solo los elegidos poseen. Sin pronunciar palabra, el sabio lo acompañó en su camino de transformación, enseñándole que la verdadera fuerza nace de la humildad y que el liderazgo no se impone, se inspira. Con el tiempo la naturaleza comenzó a reconocerlo. Las manadas lo seguían instintivamente. Los animales lo miraban con respeto. Mufasa no rugía para ser escuchado, sino para recordar al mundo que el orden era sagrado. Cuando las sequías amenazaban con destruir la vida, él guiaba a los suyos hacia aguas ocultas. Cuando la desesperanza se extendía, él se mantenía firme, símbolo de constancia y esperanza. Poco a poco, el león sin herencia se convirtió en leyenda viviente. El antiguo rey, débil y desgastado por la ambición, había perdido el favor de la tierra. Bajo su reinado, el equilibrio se había roto. Las hienas invadían, los herbívoros huían, el miedo dominaba. Fue entonces cuando Mufasa se levantó como restaurador del orden natural. Su ascenso no fue una conquista, sino una consecuencia. Los animales lo reconocieron como el verdadero guardián del ciclo, y cuando el sol se alzó sobre la roca sagrada, la vida entera pareció inclinarse ante él. La coronación no fue un acto de poder, sino una comunión con el universo. Durante su reinado, la sabana floreció. Los días eran largos, las lluvias generosas, y las estrellas parecían más cercanas. Mufasa enseñó que todo ser, grande o pequeño, formaba parte de un equilibrio más vasto. Su gobierno se basó en el respeto, la empatía y la justicia. Su rugido no era mandato, sino promesa, que la vida debía ser honrada en todas sus formas. Bajo su guía, la paz parecía eterna, pero la sombra del equilibrio siempre acecha la luz. En la penumbra crecía la envidia de su hermano, Taka. Mientras Mufasa reinaba con humildad, Taka observaba con resentimiento. Su corazón se corrompió lentamente, alimentado por la idea de que el destino le había negado su lugar. Lo que comenzó como frustración se convirtió en obsesión, y la sabana, sin saberlo, albergaba una tormenta en gestación. El desequilibrio regresó en forma de traición. Taka tejió su red con astucia, aliándose con hienas y criaturas del descontento. Su ambición se disfrazó de justicia y su amargura de razón. Mufasa percibió el cambio. Los vientos eran más fríos, el cielo más pesado, el silencio más largo. Sabía que el ciclo pedía un sacrificio, y aunque su alma lo comprendía, su corazón deseaba resistirlo. El día de la tragedia llegó como un rugido del destino. En una escena cargada de simbolismo, Mufasa enfrenta el caos que su hermano ha desatado. La naturaleza observa en silencio cómo el equilibrio se inclina hacia la destrucción. No hay palabras, solo acción pura y fe. En su intento de salvar lo que ama, el rey se entrega completamente al deber. Su caída no es derrota, sino entrega total al ciclo que siempre ha defendido. El reino entero tiembla al perderlo. Las nubes se oscurecen, el viento enmudece y la tierra parece guardar luto. Pero de su muerte nace un nuevo amanecer. Su espíritu asciende con la luz del sol, fusionándose con el firmamento. Desde entonces, su presencia se siente en el viento, en el agua, en los rugidos de las nuevas generaciones. Mufasa se convierte en parte de la esencia misma de la vida. El legado del rey trasciende el tiempo. Los animales aprenden a mirar al cielo con esperanza, sabiendo que las estrellas guardan la sabiduría de quienes comprendieron el ciclo. Mufasa ya no pertenece al mundo de los vivos, pero su enseñanza vive en cada aliento, en cada paso que da la creación. El reino renace, no por un nuevo gobernante, sino por la memoria del que supo morir por el equilibrio. La moraleja de su historia resplandece con claridad. La grandeza no se hereda, se construye. El poder no se impone, se comparte. Y el verdadero liderazgo no consiste en ser servido, sino en servir. Mufasa enseña que la vida no es una línea recta, sino un círculo donde todo lo que damos regresa transformado. Su viaje, desde la humildad hasta la eternidad, es una metáfora de la existencia misma. En la última imagen, el cielo se tiñe de oro. La cámara, o el ojo del alma,
se eleva sobre la roca del rey. Las nubes se abren, y entre ellas aparece el contorno de su rostro, sereno, majestuoso, eterno. Su rugido resuena una vez más, no como grito de poder, sino como canto de unión. La sabana responde, el viento danza, y la vida continúa. Mufasa, el Rey León 2024, cierra así su círculo sagrado. No como una historia de tragedia, sino de trascendencia. Nos recuerda que la muerte no es el final, sino el regreso al origen, que el sacrificio no destruye, sino renueva, y que el amor, cuando es puro, es la fuerza que sostiene el universo. El rugido de Mufasa sigue vivo en cada amanecer, recordando a todos que mientras el sol se eleve sobre la sabana, el ciclo de la vida jamás terminará. Y así, cuando el sol se oculta tras el horizonte y el cielo se viste de oro, el rugido de Mufasa aún resuena entre los vientos de la sabana. Su espíritu vive en cada estrella, recordando que el verdadero poder no se hereda, se honra, que el ciclo continúa, eterno e inquebrantable, mientras exista quien recuerde su legado. Porque los grandes reyes nunca mueren, solo regresan al cielo para guiar a los que aún caminan sobre la tierra. En un mundo donde el sol nace sobre la sabana y los espíritus antiguos observan desde las estrellas, surge la leyenda de un león cuyo destino cambió el curso de la vida. Antes del rugido de Simba existió un alma noble llamada Mufasa, un rey que no buscó el trono, sino el equilibrio. Esta es su historia, una travesía de humildad, poder y sacrificio, donde el verdadero reinado no pertenece a la tierra, sino al espíritu eterno del ciclo de la vida. En las vastas llanuras de la sabana africana, donde el amanecer despierta con tonos dorados y el aire vibra con el eco de los espíritus antiguos, surge una historia que precede al mito. Mucho antes de Simba, antes del reino glorioso y de las canciones del ciclo eterno, existió un joven león sin linaje real, nacido entre el polvo y la soledad. Su nombre era Mufasa, y su destino estaba escrito en los vientos del tiempo. Desde sus primeros días, su vida fue una prueba. Creció lejos del trono, entre los márgenes del reino, donde el hambre y el miedo eran maestros implacables. Sin embargo, dentro de aquel cachorro había una llama invisible, una fuerza tranquila que lo diferenciaba de los demás. Aprendió a escuchar la tierra antes de correr sobre ella, a observar el equilibrio entre depredador y presa, y a comprender que cada vida, por pequeña que fuera, tenía su propósito. La sabana fue su escuela y la adversidad su maestra. Mufasa no soñaba con poder, buscaba significado. A través de los años, su espíritu se templó con el sacrificio y la pérdida. Las lluvias escasas, la muerte de los suyos y la soledad de los días forjaron su carácter. Pero también despertaron en él una voz interior, un llamado ancestral que lo empujaba hacia el corazón del mundo. Esa voz, la misma que parecía resonar en los truenos y las estrellas, lo guiaba sin descanso hacia su destino. En su juventud conoció a los guardianes del equilibrio, seres sabios que comprendían la conexión entre lo terrenal y lo espiritual. Entre ellos se encontraba Rafiki, quien vio en Mufasa algo que los demás no podían ver, una pureza de espíritu que solo los elegidos poseen. Sin pronunciar palabra, el sabio lo acompañó en su camino de transformación, enseñándole que la verdadera fuerza nace de la humildad y que el liderazgo no se impone, se inspira. Con el tiempo la naturaleza comenzó a reconocerlo. Las manadas lo seguían instintivamente. Los animales lo miraban con respeto. Mufasa no rugía para ser escuchado, sino para recordar al mundo que el orden era sagrado. Cuando las sequías amenazaban con destruir la vida, él guiaba a los suyos hacia aguas ocultas. Cuando la desesperanza se extendía, él se mantenía firme, símbolo de constancia y esperanza. Poco a poco, el león sin herencia se convirtió en leyenda viviente. El antiguo rey, débil y desgastado por la ambición, había perdido el favor de la tierra. Bajo su reinado, el equilibrio se había roto. Las hienas invadían, los herbívoros huían, el miedo dominaba. Fue entonces cuando Mufasa se levantó como restaurador del orden natural. Su ascenso no fue una conquista, sino una consecuencia.
Los animales lo reconocieron como el verdadero guardián del ciclo, y cuando el sol se alzó sobre la roca sagrada, la vida entera pareció inclinarse ante él. La coronación no fue un acto de poder, sino una comunión con el universo. Durante su reinado, la sabana floreció. Los días eran largos, las lluvias generosas, y las estrellas parecían más cercanas. Mufasa enseñó que todo ser, grande o pequeño, formaba parte de un equilibrio más vasto. Su gobierno se basó en el respeto, la empatía y la justicia. Su rugido no era mandato, sino promesa, que la vida debía ser honrada en todas sus formas. Bajo su guía, la paz parecía eterna, pero la sombra del equilibrio siempre acecha la luz. En la penumbra crecía la envidia de su hermano, Taka. Mientras Mufasa reinaba con humildad, Taka observaba con resentimiento. Su corazón se corrompió lentamente, alimentado por la idea de que el destino le había negado su lugar. Lo que comenzó como frustración se convirtió en obsesión, y la sabana, sin saberlo, albergaba una tormenta en gestación. El desequilibrio regresó en forma de traición. Taka tejió su red con astucia, aliándose con hienas y criaturas del descontento. Su ambición se disfrazó de justicia y su amargura de razón. Mufasa percibió el cambio. Los vientos eran más fríos, el cielo más pesado, el silencio más largo. Sabía que el ciclo pedía un sacrificio, y aunque su alma lo comprendía, su corazón deseaba resistirlo. El día de la tragedia llegó como un rugido del destino. En una escena cargada de simbolismo, Mufasa enfrenta el caos que su hermano ha desatado. La naturaleza observa en silencio cómo el equilibrio se inclina hacia la destrucción. No hay palabras, solo acción pura y fe. En su intento de salvar lo que ama, el rey se entrega completamente al deber. Su caída no es derrota, sino entrega total al ciclo que siempre ha defendido. El reino entero tiembla al perderlo. Las nubes se oscurecen, el viento enmudece y la tierra parece guardar luto. Pero de su muerte nace un nuevo amanecer. Su espíritu asciende con la luz del sol, fusionándose con el firmamento. Desde entonces, su presencia se siente en el viento, en el agua, en los rugidos de las nuevas generaciones. Mufasa se convierte en parte de la esencia misma de la vida. El legado del rey trasciende el tiempo. Los animales aprenden a mirar al cielo con esperanza, sabiendo que las estrellas guardan la sabiduría de quienes comprendieron el ciclo. Mufasa ya no pertenece al mundo de los vivos, pero su enseñanza vive en cada aliento, en cada paso que da la creación. El reino renace, no por un nuevo gobernante, sino por la memoria del que supo morir por el equilibrio. La moraleja de su historia resplandece con claridad. La grandeza no se hereda, se construye. El poder no se impone, se comparte. Y el verdadero liderazgo no consiste en ser servido, sino en servir. Mufasa enseña que la vida no es una línea recta, sino un círculo donde todo lo que damos regresa transformado. Su viaje, desde la humildad hasta la eternidad, es una metáfora de la existencia misma. En la última imagen, el cielo se tiñe de oro. La cámara, o el ojo del alma, se eleva sobre la roca del rey. Las nubes se abren, y entre ellas aparece el contorno de su rostro, sereno, majestuoso, eterno. Su rugido resuena una vez más, no como grito de poder, sino como canto de unión. La sabana responde, el viento danza, y la vida continúa. Mufasa, el Rey León 2024, cierra así su círculo sagrado. No como una historia de tragedia, sino de trascendencia. Nos recuerda que la muerte no es el final, sino el regreso al origen, que el sacrificio no destruye, sino renueva, y que el amor, cuando es puro, es la fuerza que sostiene el universo. El rugido de Mufasa sigue vivo en cada amanecer, recordando a todos que mientras el sol se eleve sobre la sabana, el ciclo de la vida jamás terminará. Y así, cuando el sol se oculta tras el horizonte y el cielo se viste de oro, el rugido de Mufasa aún resuena entre los vientos de la sabana. Su espíritu vive en cada estrella, recordando que el verdadero poder no se hereda, se honra, que el ciclo continúa, eterno e inquebrantable, mientras exista quien recuerde su legado. Porque los grandes reyes nunca mueren, solo regresan al cielo para guiar a los que aún caminan sobre la tierra.
En un mundo donde el sol nace sobre la sabana y los espíritus antiguos observan desde las estrellas, surge la leyenda de un león cuyo destino cambió el curso de la vida. Antes del rugido de Simba existió un alma noble llamada Mufasa, un rey que no buscó el trono, sino el equilibrio. Esta es su historia, una travesía de humildad, poder y sacrificio, donde el verdadero reinado no pertenece a la tierra, sino al espíritu eterno del ciclo de la vida. En las vastas llanuras de la sabana africana, donde el amanecer despierta con tonos dorados y el aire vibra con el eco de los espíritus antiguos, surge una historia que precede al mito. Mucho antes de Simba, antes del reino glorioso y de las canciones del ciclo eterno, existió un joven león sin linaje real, nacido entre el polvo y la soledad. Su nombre era Mufasa, y su destino estaba escrito en los vientos del tiempo. Desde sus primeros días, su vida fue una prueba. Creció lejos del trono, entre los márgenes del reino, donde el hambre y el miedo eran maestros implacables. Sin embargo, dentro de aquel cachorro había una llama invisible, una fuerza tranquila que lo diferenciaba de los demás. Aprendió a escuchar la tierra antes de correr sobre ella, a observar el equilibrio entre depredador y presa, y a comprender que cada vida, por pequeña que fuera, tenía su propósito. La sabana fue su escuela y la adversidad su maestra. Mufasa no soñaba con poder, buscaba significado. A través de los años, su espíritu se templó con el sacrificio y la pérdida. Las lluvias escasas, la muerte de los suyos y la soledad de los días forjaron su carácter. Pero también despertaron en él una voz interior, un llamado ancestral que lo empujaba hacia el corazón del mundo. Esa voz, la misma que parecía resonar en los truenos y las estrellas, lo guiaba sin descanso hacia su destino. En su juventud conoció a los guardianes del equilibrio, seres sabios que comprendían la conexión entre lo terrenal y lo espiritual. Entre ellos se encontraba Rafiki, quien vio en Mufasa algo que los demás no podían ver, una pureza de espíritu que solo los elegidos poseen. Sin pronunciar palabra, el sabio lo acompañó en su camino de transformación, enseñándole que la verdadera fuerza nace de la humildad y que el liderazgo no se impone, se inspira. Con el tiempo la naturaleza comenzó a reconocerlo. Las manadas lo seguían instintivamente. Los animales lo miraban con respeto. Mufasa no rugía para ser escuchado, sino para recordar al mundo que el orden era sagrado. Cuando las sequías amenazaban con destruir la vida, él guiaba a los suyos hacia aguas ocultas. Cuando la desesperanza se extendía, él se mantenía firme, símbolo de constancia y esperanza. Poco a poco, el león sin herencia se convirtió en leyenda viviente. El antiguo rey, débil y desgastado por la ambición, había perdido el favor de la tierra. Bajo su reinado, el equilibrio se había roto. Las hienas invadían, los herbívoros huían, el miedo dominaba. Fue entonces cuando Mufasa se levantó como restaurador del orden natural. Su ascenso no fue una conquista, sino una consecuencia. Los animales lo reconocieron como el verdadero guardián del ciclo, y cuando el sol se alzó sobre la roca sagrada, la vida entera pareció inclinarse ante él. La coronación no fue un acto de poder, sino una comunión con el universo. Durante su reinado, la sabana floreció. Los días eran largos, las lluvias generosas, y las estrellas parecían más cercanas. Mufasa enseñó que todo ser, grande o pequeño, formaba parte de un equilibrio más vasto. Su gobierno se basó en el respeto, la empatía y la justicia. Su rugido no era mandato, sino promesa, que la vida debía ser honrada en todas sus formas. Bajo su guía, la paz parecía eterna, pero la sombra del equilibrio siempre acecha la luz. En la penumbra crecía la envidia de su hermano, Taka. Mientras Mufasa reinaba con humildad, Taka observaba con resentimiento. Su corazón se corrompió lentamente, alimentado por la idea de que el destino le había negado su lugar. Lo que comenzó como frustración se convirtió en obsesión, y la sabana, sin saberlo, albergaba una tormenta en gestación. El desequilibrio regresó en forma de traición. Taka tejió su red con astucia, aliándose con hienas y criaturas del descontento. Su ambición se disfrazó de justicia y su amargura de razón. Mufasa percibió el cambio. Los vientos eran más fríos, el cielo más pesado.
el silencio más largo. Sabía que el ciclo pedía un sacrificio, y aunque su alma lo comprendía, su corazón deseaba resistirlo. El día de la tragedia llegó como un rugido del destino. En una escena cargada de simbolismo, Mufasa enfrenta el caos que su hermano ha desatado. La naturaleza observa en silencio cómo el equilibrio se inclina hacia la destrucción. No hay palabras, solo acción pura y fe. En su intento de salvar lo que ama, el rey se entrega completamente al deber. Su caída no es derrota, sino entrega total al ciclo que siempre ha defendido. El reino entero tiembla al perderlo. Las nubes se oscurecen, el viento enmudece y la tierra parece guardar luto. Pero de su muerte nace un nuevo amanecer. Su espíritu asciende con la luz del sol, fusionándose con el firmamento. Desde entonces, su presencia se siente en el viento, en el agua, en los rugidos de las nuevas generaciones. Mufasa se convierte en parte de la esencia misma de la vida. El legado del rey trasciende el tiempo. Los animales aprenden a mirar al cielo con esperanza, sabiendo que las estrellas guardan la sabiduría de quienes comprendieron el ciclo. Mufasa ya no pertenece al mundo de los vivos, pero su enseñanza vive en cada aliento, en cada paso que da la creación. El reino renace, no por un nuevo gobernante, sino por la memoria del que supo morir por el equilibrio. La moraleja de su historia resplandece con claridad. La grandeza no se hereda, se construye. El poder no se impone, se comparte. Y el verdadero liderazgo no consiste en ser servido, sino en servir. Mufasa enseña que la vida no es una línea recta, sino un círculo donde todo lo que damos regresa transformado. Su viaje, desde la humildad hasta la eternidad, es una metáfora de la existencia misma. En la última imagen, el cielo se tiñe de oro. La cámara, o el ojo del alma, se eleva sobre la roca del rey. Las nubes se abren, y entre ellas aparece el contorno de su rostro, sereno, majestuoso, eterno. Su rugido resuena una vez más, no como grito de poder, sino como canto de unión. La sabana responde, el viento danza, y la vida continúa. Mufasa, el Rey León 2024, cierra así su círculo sagrado. No como una historia de tragedia, sino de trascendencia. Nos recuerda que la muerte no es el final, sino el regreso al origen, que el sacrificio no destruye, sino renueva, y que el amor, cuando es puro, es la fuerza que sostiene el universo. El rugido de Mufasa sigue vivo en cada amanecer, recordando a todos que mientras el sol se eleve sobre la sabana, el ciclo de la vida jamás terminará. Y así, cuando el sol se oculta tras el horizonte y el cielo se viste de oro, el rugido de Mufasa aún resuena entre los vientos de la sabana. Su espíritu vive en cada estrella, recordando que el verdadero poder no se hereda, se honra, que el ciclo continúa, eterno e inquebrantable, mientras exista quien recuerde su legado. Porque los grandes reyes nunca mueren, solo regresan al cielo para guiar a los que aún caminan sobre la tierra. En un mundo donde el sol nace sobre la sabana y los espíritus antiguos observan desde las estrellas, surge la leyenda de un león cuyo destino cambió el curso de la vida. Antes del rugido de Simba existió un alma noble llamada Mufasa, un rey que no buscó el trono, sino el equilibrio. Esta es su historia, una travesía de humildad, poder y sacrificio, donde el verdadero reinado no pertenece a la tierra, sino al espíritu eterno del ciclo de la vida. En las vastas llanuras de la sabana africana, donde el amanecer despierta con tonos dorados y el aire vibra con el eco de los espíritus antiguos, surge una historia que precede al mito. Mucho antes de Simba, antes del reino glorioso y de las canciones del ciclo eterno, existió un joven león sin linaje real, nacido entre el polvo y la soledad. Su nombre era Mufasa, y su destino estaba escrito en los vientos del tiempo. Desde sus primeros días, su vida fue una prueba. Creció lejos del trono, entre los márgenes del reino, donde el hambre y el miedo eran maestros implacables. Sin embargo, dentro de aquel cachorro había una llama invisible, una fuerza tranquila que lo diferenciaba de los demás. Aprendió a escuchar la tierra antes de correr sobre ella,
a observar el equilibrio entre depredador y presa, y a comprender que cada vida, por pequeña que fuera, tenía su propósito. La sabana fue su escuela y la adversidad su maestra. Mufasa no soñaba con poder, buscaba significado. A través de los años, su espíritu se templó con el sacrificio y la pérdida. Las lluvias escasas, la muerte de los suyos y la soledad de los días forjaron su carácter. Pero también despertaron en él una voz interior, un llamado ancestral que lo empujaba hacia el corazón del mundo. Esa voz, la misma que parecía resonar en los truenos y las estrellas, lo guiaba sin descanso hacia su destino. En su juventud conoció a los guardianes del equilibrio, seres sabios que comprendían la conexión entre lo terrenal y lo espiritual. Entre ellos se encontraba Rafiki, quien vio en Mufasa algo que los demás no podían ver, una pureza de espíritu que solo los elegidos poseen. Sin pronunciar palabra, el sabio lo acompañó en su camino de transformación, enseñándole que la verdadera fuerza nace de la humildad y que el liderazgo no se impone, se inspira. Con el tiempo la naturaleza comenzó a reconocerlo. Las manadas lo seguían instintivamente. Los animales lo miraban con respeto. Mufasa no rugía para ser escuchado, sino para recordar al mundo que el orden era sagrado. Cuando las sequías amenazaban con destruir la vida, él guiaba a los suyos hacia aguas ocultas. Cuando la desesperanza se extendía, él se mantenía firme, símbolo de constancia y esperanza. Poco a poco, el león sin herencia se convirtió en leyenda viviente. El antiguo rey, débil y desgastado por la ambición, había perdido el favor de la tierra. Bajo su reinado, el equilibrio se había roto. Las hienas invadían, los herbívoros huían, el miedo dominaba. Fue entonces cuando Mufasa se levantó como restaurador del orden natural. Su ascenso no fue una conquista, sino una consecuencia. Los animales lo reconocieron como el verdadero guardián del ciclo, y cuando el sol se alzó sobre la roca sagrada, la vida entera pareció inclinarse ante él. La coronación no fue un acto de poder, sino una comunión con el universo. Durante su reinado, la sabana floreció. Los días eran largos, las lluvias generosas, y las estrellas parecían más cercanas. Mufasa enseñó que todo ser, grande o pequeño, formaba parte de un equilibrio más vasto. Su gobierno se basó en el respeto, la empatía y la justicia. Su rugido no era mandato, sino promesa, que la vida debía ser honrada en todas sus formas. Bajo su guía, la paz parecía eterna, pero la sombra del equilibrio siempre acecha la luz. En la penumbra crecía la envidia de su hermano, Taka. Mientras Mufasa reinaba con humildad, Taka observaba con resentimiento. Su corazón se corrompió lentamente, alimentado por la idea de que el destino le había negado su lugar. Lo que comenzó como frustración se convirtió en obsesión, y la sabana, sin saberlo, albergaba una tormenta en gestación. El desequilibrio regresó en forma de traición. Taka tejió su red con astucia, aliándose con hienas y criaturas del descontento. Su ambición se disfrazó de justicia y su amargura de razón. Mufasa percibió el cambio. Los vientos eran más fríos, el cielo más pesado, el silencio más largo. Sabía que el ciclo pedía un sacrificio, y aunque su alma lo comprendía, su corazón deseaba resistirlo. El día de la tragedia llegó como un rugido del destino. En una escena cargada de simbolismo, Mufasa enfrenta el caos que su hermano ha desatado. La naturaleza observa en silencio cómo el equilibrio se inclina hacia la destrucción. No hay palabras, solo acción pura y fe. En su intento de salvar lo que ama, el rey se entrega completamente al deber. Su caída no es derrota, sino entrega total al ciclo que siempre ha defendido. El reino entero tiembla al perderlo. Las nubes se oscurecen, el viento enmudece y la tierra parece guardar luto. Pero de su muerte nace un nuevo amanecer. Su espíritu asciende con la luz del sol, fusionándose con el firmamento. Desde entonces, su presencia se siente en el viento, en el agua, en los rugidos de las nuevas generaciones. Mufasa se convierte en parte de la esencia misma de la vida. El legado del rey trasciende el tiempo. Los animales aprenden a mirar al cielo con esperanza, sabiendo que las estrellas guardan la sabiduría de quienes comprendieron el ciclo. Mufasa ya no pertenece al mundo de los vivos,
pero su enseñanza vive en cada aliento, en cada paso que da la creación. El reino renace, no por un nuevo gobernante, sino por la memoria del que supo morir por el equilibrio. La moraleja de su historia resplandece con claridad. La grandeza no se hereda, se construye. El poder no se impone, se comparte. Y el verdadero liderazgo no consiste en ser servido, sino en servir. Mufasa enseña que la vida no es una línea recta, sino un círculo donde todo lo que damos regresa transformado. Su viaje, desde la humildad hasta la eternidad, es una metáfora de la existencia misma. En la última imagen, el cielo se tiñe de oro. La cámara, o el ojo del alma, se eleva sobre la roca del rey. Las nubes se abren, y entre ellas aparece el contorno de su rostro, sereno, majestuoso, eterno. Su rugido resuena una vez más, no como grito de poder, sino como canto de unión. La sabana responde, el viento danza, y la vida continúa. Mufasa, el Rey León 2024, cierra así su círculo sagrado. No como una historia de tragedia, sino de trascendencia. Nos recuerda que la muerte no es el final, sino el regreso al origen, que el sacrificio no destruye, sino renueva, y que el amor, cuando es puro, es la fuerza que sostiene el universo. El rugido de Mufasa sigue vivo en cada amanecer, recordando a todos que mientras el sol se eleve sobre la sabana, el ciclo de la vida jamás terminará. Y así, cuando el sol se oculta tras el horizonte y el cielo se viste de oro, el rugido de Mufasa aún resuena entre los vientos de la sabana. Su espíritu vive en cada estrella, recordando que el verdadero poder no se hereda, se honra, que el ciclo continúa, eterno e inquebrantable, mientras exista quien recuerde su legado. Porque los grandes reyes nunca mueren, solo regresan al cielo para guiar a los que aún caminan sobre la tierra. En un mundo donde el sol nace sobre la sabana y los espíritus antiguos observan desde las estrellas, surge la leyenda de un león cuyo destino cambió el curso de la vida. Antes del rugido de Simba existió un alma noble llamada Mufasa, un rey que no buscó el trono, sino el equilibrio. Esta es su historia, una travesía de humildad, poder y sacrificio, donde el verdadero reinado no pertenece a la tierra, sino al espíritu eterno del ciclo de la vida. En las vastas llanuras de la sabana africana, donde el amanecer despierta con tonos dorados y el aire vibra con el eco de los espíritus antiguos, surge una historia que precede al mito. Mucho antes de Simba, antes del reino glorioso y de las canciones del ciclo eterno, existió un joven león sin linaje real, nacido entre el polvo y la soledad. Su nombre era Mufasa, y su destino estaba escrito en los vientos del tiempo. Desde sus primeros días, su vida fue una prueba. Creció lejos del trono, entre los márgenes del reino, donde el hambre y el miedo eran maestros implacables. Sin embargo, dentro de aquel cachorro había una llama invisible, una fuerza tranquila que lo diferenciaba de los demás. Aprendió a escuchar la tierra antes de correr sobre ella, a observar el equilibrio entre depredador y presa, y a comprender que cada vida, por pequeña que fuera, tenía su propósito. La sabana fue su escuela y la adversidad su maestra. Mufasa no soñaba con poder, buscaba significado. A través de los años, su espíritu se templó con el sacrificio y la pérdida. Las lluvias escasas, la muerte de los suyos y la soledad de los días forjaron su carácter. Pero también despertaron en él una voz interior, un llamado ancestral que lo empujaba hacia el corazón del mundo. Esa voz, la misma que parecía resonar en los truenos y las estrellas, lo guiaba sin descanso hacia su destino. En su juventud conoció a los guardianes del equilibrio, seres sabios que comprendían la conexión entre lo terrenal y lo espiritual. Entre ellos se encontraba Rafiki, quien vio en Mufasa algo que los demás no podían ver, una pureza de espíritu que solo los elegidos poseen. Sin pronunciar palabra, el sabio lo acompañó en su camino de transformación, enseñándole que la verdadera fuerza nace de la humildad y que el liderazgo no se impone, se inspira. Con el tiempo la naturaleza comenzó a reconocerlo. Las manadas lo seguían instintivamente. Los animales lo miraban con respeto. Mufasa no rugía para ser escuchado,
sino para recordar al mundo que el orden era sagrado. Cuando las sequías amenazaban con destruir la vida, él guiaba a los suyos hacia aguas ocultas. Cuando la desesperanza se extendía, él se mantenía firme, símbolo de constancia y esperanza. Poco a poco, el león sin herencia se convirtió en leyenda viviente. El antiguo rey, débil y desgastado por la ambición, había perdido el favor de la tierra. Bajo su reinado, el equilibrio se había roto. Las hienas invadían, los herbívoros huían, el miedo dominaba. Fue entonces cuando Mufasa se levantó como restaurador del orden natural. Su ascenso no fue una conquista, sino una consecuencia. Los animales lo reconocieron como el verdadero guardián del ciclo, y cuando el sol se alzó sobre la roca sagrada, la vida entera pareció inclinarse ante él. La coronación no fue un acto de poder, sino una comunión con el universo. Durante su reinado, la sabana floreció. Los días eran largos, las lluvias generosas, y las estrellas parecían más cercanas. Mufasa enseñó que todo ser, grande o pequeño, formaba parte de un equilibrio más vasto. Su gobierno se basó en el respeto, la empatía y la justicia. Su rugido no era mandato, sino promesa, que la vida debía ser honrada en todas sus formas. Bajo su guía, la paz parecía eterna, pero la sombra del equilibrio siempre acecha la luz. En la penumbra crecía la envidia de su hermano, Taka. Mientras Mufasa reinaba con humildad, Taka observaba con resentimiento. Su corazón se corrompió lentamente, alimentado por la idea de que el destino le había negado su lugar. Lo que comenzó como frustración se convirtió en obsesión, y la sabana, sin saberlo, albergaba una tormenta en gestación. El desequilibrio regresó en forma de traición. Taka tejió su red con astucia, aliándose con hienas y criaturas del descontento. Su ambición se disfrazó de justicia y su amargura de razón. Mufasa percibió el cambio. Los vientos eran más fríos, el cielo más pesado, el silencio más largo. Sabía que el ciclo pedía un sacrificio, y aunque su alma lo comprendía, su corazón deseaba resistirlo. El día de la tragedia llegó como un rugido del destino. En una escena cargada de simbolismo, Mufasa enfrenta el caos que su hermano ha desatado. La naturaleza observa en silencio cómo el equilibrio se inclina hacia la destrucción. No hay palabras, solo acción pura y fe. En su intento de salvar lo que ama, el rey se entrega completamente al deber. Su caída no es derrota, sino entrega total al ciclo que siempre ha defendido. El reino entero tiembla al perderlo. Las nubes se oscurecen, el viento enmudece y la tierra parece guardar luto. Pero de su muerte nace un nuevo amanecer. Su espíritu asciende con la luz del sol, fusionándose con el firmamento. Desde entonces, su presencia se siente en el viento, en el agua, en los rugidos de las nuevas generaciones. Mufasa se convierte en parte de la esencia misma de la vida. El legado del rey trasciende el tiempo. Los animales aprenden a mirar al cielo con esperanza, sabiendo que las estrellas guardan la sabiduría de quienes comprendieron el ciclo. Mufasa ya no pertenece al mundo de los vivos, pero su enseñanza vive en cada aliento, en cada paso que da la creación. El reino renace, no por un nuevo gobernante, sino por la memoria del que supo morir por el equilibrio. La moraleja de su historia resplandece con claridad. La grandeza no se hereda, se construye. El poder no se impone, se comparte. Y el verdadero liderazgo no consiste en ser servido, sino en servir. Mufasa enseña que la vida no es una línea recta, sino un círculo donde todo lo que damos regresa transformado. Su viaje, desde la humildad hasta la eternidad, es una metáfora de la existencia misma. En la última imagen, el cielo se tiñe de oro. La cámara, o el ojo del alma, se eleva sobre la roca del rey. Las nubes se abren, y entre ellas aparece el contorno de su rostro, sereno, majestuoso, eterno. Su rugido resuena una vez más, no como grito de poder, sino como canto de unión. La sabana responde, el viento danza, y la vida continúa. Mufasa, el Rey León 2024, cierra así su círculo sagrado. No como una historia de tragedia, sino de trascendencia. Nos recuerda que la muerte no es el final, sino el regreso al origen,
que el sacrificio no destruye, sino renueva, y que el amor, cuando es puro, es la fuerza que sostiene el universo. El rugido de Mufasa sigue vivo en cada amanecer, recordando a todos que mientras el sol se eleve sobre la sabana, el ciclo de la vida jamás terminará. Y así, cuando el sol se oculta tras el horizonte y el cielo se viste de oro, el rugido de Mufasa aún resuena entre los vientos de la sabana. Su espíritu vive en cada estrella, recordando que el verdadero poder no se hereda, se honra, que el ciclo continúa, eterno e inquebrantable, mientras exista quien recuerde su legado. Porque los grandes reyes nunca mueren, solo regresan al cielo para guiar a los que aún caminan sobre la tierra. En un mundo donde el sol nace sobre la sabana y los espíritus antiguos observan desde las estrellas, surge la leyenda de un león cuyo destino cambió el curso de la vida. Antes del rugido de Simba existió un alma noble llamada Mufasa, un rey que no buscó el trono, sino el equilibrio. Esta es su historia, una travesía de humildad, poder y sacrificio, donde el verdadero reinado no pertenece a la tierra, sino al espíritu eterno del ciclo de la vida. En las vastas llanuras de la sabana africana, donde el amanecer despierta con tonos dorados y el aire vibra con el eco de los espíritus antiguos, surge una historia que precede al mito. Mucho antes de Simba, antes del reino glorioso y de las canciones del ciclo eterno, existió un joven león sin linaje real, nacido entre el polvo y la soledad. Su nombre era Mufasa, y su destino estaba escrito en los vientos del tiempo. Desde sus primeros días, su vida fue una prueba. Creció lejos del trono, entre los márgenes del reino, donde el hambre y el miedo eran maestros implacables. Sin embargo, dentro de aquel cachorro había una llama invisible, una fuerza tranquila que lo diferenciaba de los demás. Aprendió a escuchar la tierra antes de correr sobre ella, a observar el equilibrio entre depredador y presa, y a comprender que cada vida, por pequeña que fuera, tenía su propósito. La sabana fue su escuela y la adversidad su maestra. Mufasa no soñaba con poder, buscaba significado. A través de los años, su espíritu se templó con el sacrificio y la pérdida. Las lluvias escasas, la muerte de los suyos y la soledad de los días forjaron su carácter. Pero también despertaron en él una voz interior, un llamado ancestral que lo empujaba hacia el corazón del mundo. Esa voz, la misma que parecía resonar en los truenos y las estrellas, lo guiaba sin descanso hacia su destino. En su juventud conoció a los guardianes del equilibrio, seres sabios que comprendían la conexión entre lo terrenal y lo espiritual. Entre ellos se encontraba Rafiki, quien vio en Mufasa algo que los demás no podían ver, una pureza de espíritu que solo los elegidos poseen. Sin pronunciar palabra, el sabio lo acompañó en su camino de transformación, enseñándole que la verdadera fuerza nace de la humildad y que el liderazgo no se impone, se inspira. Con el tiempo la naturaleza comenzó a reconocerlo. Las manadas lo seguían instintivamente. Los animales lo miraban con respeto. Mufasa no rugía para ser escuchado, sino para recordar al mundo que el orden era sagrado. Cuando las sequías amenazaban con destruir la vida, él guiaba a los suyos hacia aguas ocultas. Cuando la desesperanza se extendía, él se mantenía firme, símbolo de constancia y esperanza. Poco a poco, el león sin herencia se convirtió en leyenda viviente. El antiguo rey, débil y desgastado por la ambición, había perdido el favor de la tierra. Bajo su reinado, el equilibrio se había roto. Las hienas invadían, los herbívoros huían, el miedo dominaba. Fue entonces cuando Mufasa se levantó como restaurador del orden natural. Su ascenso no fue una conquista, sino una consecuencia. Los animales lo reconocieron como el verdadero guardián del ciclo, y cuando el sol se alzó sobre la roca sagrada, la vida entera pareció inclinarse ante él. La coronación no fue un acto de poder, sino una comunión con el universo. Durante su reinado, la sabana floreció. Los días eran largos, las lluvias generosas, y las estrellas parecían más cercanas. Mufasa enseñó que todo ser, grande o pequeño, formaba parte de un equilibrio más vasto. Su gobierno se basó en el respeto, la empatía y la justicia.
Su rugido no era mandato, sino promesa, que la vida debía ser honrada en todas sus formas. Bajo su guía, la paz parecía eterna, pero la sombra del equilibrio siempre acecha la luz. En la penumbra crecía la envidia de su hermano, Taka. Mientras Mufasa reinaba con humildad, Taka observaba con resentimiento. Su corazón se corrompió lentamente, alimentado por la idea de que el destino le había negado su lugar. Lo que comenzó como frustración se convirtió en obsesión, y la sabana, sin saberlo, albergaba una tormenta en gestación. El desequilibrio regresó en forma de traición. Taka tejió su red con astucia, aliándose con hienas y criaturas del descontento. Su ambición se disfrazó de justicia y su amargura de razón. Mufasa percibió el cambio. Los vientos eran más fríos, el cielo más pesado, el silencio más largo. Sabía que el ciclo pedía un sacrificio, y aunque su alma lo comprendía, su corazón deseaba resistirlo. El día de la tragedia llegó como un rugido del destino. En una escena cargada de simbolismo, Mufasa enfrenta el caos que su hermano ha desatado. La naturaleza observa en silencio cómo el equilibrio se inclina hacia la destrucción. No hay palabras, solo acción pura y fe. En su intento de salvar lo que ama, el rey se entrega completamente al deber. Su caída no es derrota, sino entrega total al ciclo que siempre ha defendido. El reino entero tiembla al perderlo. Las nubes se oscurecen, el viento enmudece y la tierra parece guardar luto. Pero de su muerte nace un nuevo amanecer. Su espíritu asciende con la luz del sol, fusionándose con el firmamento. Desde entonces, su presencia se siente en el viento, en el agua, en los rugidos de las nuevas generaciones. Mufasa se convierte en parte de la esencia misma de la vida. El legado del rey trasciende el tiempo. Los animales aprenden a mirar al cielo con esperanza, sabiendo que las estrellas guardan la sabiduría de quienes comprendieron el ciclo. Mufasa ya no pertenece al mundo de los vivos, pero su enseñanza vive en cada aliento, en cada paso que da la creación. El reino renace, no por un nuevo gobernante, sino por la memoria del que supo morir por el equilibrio. La moraleja de su historia resplandece con claridad. La grandeza no se hereda, se construye. El poder no se impone, se comparte. Y el verdadero liderazgo no consiste en ser servido, sino en servir. Mufasa enseña que la vida no es una línea recta, sino un círculo donde todo lo que damos regresa transformado. Su viaje, desde la humildad hasta la eternidad, es una metáfora de la existencia misma. En la última imagen, el cielo se tiñe de oro. La cámara, o el ojo del alma, se eleva sobre la roca del rey. Las nubes se abren, y entre ellas aparece el contorno de su rostro, sereno, majestuoso, eterno. Su rugido resuena una vez más, no como grito de poder, sino como canto de unión. La sabana responde, el viento danza, y la vida continúa. Mufasa, el Rey León 2024, cierra así su círculo sagrado. No como una historia de tragedia, sino de trascendencia. Nos recuerda que la muerte no es el final, sino el regreso al origen, que el sacrificio no destruye, sino renueva, y que el amor, cuando es puro, es la fuerza que sostiene el universo. El rugido de Mufasa sigue vivo en cada amanecer, recordando a todos que mientras el sol se eleve sobre la sabana, el ciclo de la vida jamás terminará. Y así, cuando el sol se oculta tras el horizonte y el cielo se viste de oro, el rugido de Mufasa aún resuena entre los vientos de la sabana. Su espíritu vive en cada estrella, recordando que el verdadero poder no se hereda, se honra, que el ciclo continúa, eterno e inquebrantable, mientras exista quien recuerde su legado. Porque los grandes reyes nunca mueren, solo regresan al cielo para guiar a los que aún caminan sobre la tierra. En un mundo donde el sol nace sobre la sabana y los espíritus antiguos observan desde las estrellas, surge la leyenda de un león cuyo destino cambió el curso de la vida. Antes del rugido de Simba existió un alma noble llamada Mufasa, un rey que no buscó el trono, sino el equilibrio. Esta es su historia, una travesía de humildad, poder y sacrificio, donde el verdadero reinado no pertenece a la tierra,
sino al espíritu eterno del ciclo de la vida. En las vastas llanuras de la sabana africana, donde el amanecer despierta con tonos dorados y el aire vibra con el eco de los espíritus antiguos, surge una historia que precede al mito. Mucho antes de Simba, antes del reino glorioso y de las canciones del ciclo eterno, existió un joven león sin linaje real, nacido entre el polvo y la soledad. Su nombre era Mufasa, y su destino estaba escrito en los vientos del tiempo. Desde sus primeros días, su vida fue una prueba. Creció lejos del trono, entre los márgenes del reino, donde el hambre y el miedo eran maestros implacables. Sin embargo, dentro de aquel cachorro había una llama invisible, una fuerza tranquila que lo diferenciaba de los demás. Aprendió a escuchar la tierra antes de correr sobre ella, a observar el equilibrio entre depredador y presa, y a comprender que cada vida, por pequeña que fuera, tenía su propósito. La sabana fue su escuela y la adversidad su maestra. Mufasa no soñaba con poder, buscaba significado. A través de los años, su espíritu se templó con el sacrificio y la pérdida. Las lluvias escasas, la muerte de los suyos y la soledad de los días forjaron su carácter. Pero también despertaron en él una voz interior, un llamado ancestral que lo empujaba hacia el corazón del mundo. Esa voz, la misma que parecía resonar en los truenos y las estrellas, lo guiaba sin descanso hacia su destino. En su juventud conoció a los guardianes del equilibrio, seres sabios que comprendían la conexión entre lo terrenal y lo espiritual. Entre ellos se encontraba Rafiki, quien vio en Mufasa algo que los demás no podían ver, una pureza de espíritu que solo los elegidos poseen. Sin pronunciar palabra, el sabio lo acompañó en su camino de transformación, enseñándole que la verdadera fuerza nace de la humildad y que el liderazgo no se impone, se inspira. Con el tiempo la naturaleza comenzó a reconocerlo. Las manadas lo seguían instintivamente. Los animales lo miraban con respeto. Mufasa no rugía para ser escuchado, sino para recordar al mundo que el orden era sagrado. Cuando las sequías amenazaban con destruir la vida, él guiaba a los suyos hacia aguas ocultas. Cuando la desesperanza se extendía, él se mantenía firme, símbolo de constancia y esperanza. Poco a poco, el león sin herencia se convirtió en leyenda viviente. El antiguo rey, débil y desgastado por la ambición, había perdido el favor de la tierra. Bajo su reinado, el equilibrio se había roto. Las hienas invadían, los herbívoros huían, el miedo dominaba. Fue entonces cuando Mufasa se levantó como restaurador del orden natural. Su ascenso no fue una conquista, sino una consecuencia. Los animales lo reconocieron como el verdadero guardián del ciclo, y cuando el sol se alzó sobre la roca sagrada, la vida entera pareció inclinarse ante él. La coronación no fue un acto de poder, sino una comunión con el universo. Durante su reinado, la sabana floreció. Los días eran largos, las lluvias generosas, y las estrellas parecían más cercanas. Mufasa enseñó que todo ser, grande o pequeño, formaba parte de un equilibrio más vasto. Su gobierno se basó en el respeto, la empatía y la justicia. Su rugido no era mandato, sino promesa, que la vida debía ser honrada en todas sus formas. Bajo su guía, la paz parecía eterna, pero la sombra del equilibrio siempre acecha la luz. En la penumbra crecía la envidia de su hermano, Taka. Mientras Mufasa reinaba con humildad, Taka observaba con resentimiento. Su corazón se corrompió lentamente, alimentado por la idea de que el destino le había negado su lugar. Lo que comenzó como frustración se convirtió en obsesión, y la sabana, sin saberlo, albergaba una tormenta en gestación. El desequilibrio regresó en forma de traición. Taka tejió su red con astucia, aliándose con hienas y criaturas del descontento. Su ambición se disfrazó de justicia y su amargura de razón. Mufasa percibió el cambio. Los vientos eran más fríos, el cielo más pesado, el silencio más largo. Sabía que el ciclo pedía un sacrificio, y aunque su alma lo comprendía, su corazón deseaba resistirlo. El día de la tragedia llegó como un rugido del destino. En una escena cargada de simbolismo, Mufasa enfrenta el caos que su hermano ha desatado. La naturaleza observa en silencio cómo el equilibrio se inclina hacia la destrucción. No hay palabras, solo acción pura y fe.
En su intento de salvar lo que ama, el rey se entrega completamente al deber. Su caída no es derrota, sino entrega total al ciclo que siempre ha defendido. El reino entero tiembla al perderlo. Las nubes se oscurecen, el viento enmudece y la tierra parece guardar luto. Pero de su muerte nace un nuevo amanecer. Su espíritu asciende con la luz del sol, fusionándose con el firmamento. Desde entonces, su presencia se siente en el viento, en el agua, en los rugidos de las nuevas generaciones. Mufasa se convierte en parte de la esencia misma de la vida. El legado del rey trasciende el tiempo. Los animales aprenden a mirar al cielo con esperanza, sabiendo que las estrellas guardan la sabiduría de quienes comprendieron el ciclo. Mufasa ya no pertenece al mundo de los vivos, pero su enseñanza vive en cada aliento, en cada paso que da la creación. El reino renace, no por un nuevo gobernante, sino por la memoria del que supo morir por el equilibrio. La moraleja de su historia resplandece con claridad. La grandeza no se hereda, se construye. El poder no se impone, se comparte. Y el verdadero liderazgo no consiste en ser servido, sino en servir. Mufasa enseña que la vida no es una línea recta, sino un círculo donde todo lo que damos regresa transformado. Su viaje, desde la humildad hasta la eternidad, es una metáfora de la existencia misma. En la última imagen, el cielo se tiñe de oro. La cámara, o el ojo del alma, se eleva sobre la roca del rey. Las nubes se abren, y entre ellas aparece el contorno de su rostro, sereno, majestuoso, eterno. Su rugido resuena una vez más, no como grito de poder, sino como canto de unión. La sabana responde, el viento danza, y la vida continúa. Mufasa, el Rey León 2024, cierra así su círculo sagrado. No como una historia de tragedia, sino de trascendencia. Nos recuerda que la muerte no es el final, sino el regreso al origen, que el sacrificio no destruye, sino renueva, y que el amor, cuando es puro, es la fuerza que sostiene el universo. El rugido de Mufasa sigue vivo en cada amanecer, recordando a todos que mientras el sol se eleve sobre la sabana, el ciclo de la vida jamás terminará. Y así, cuando el sol se oculta tras el horizonte y el cielo se viste de oro, el rugido de Mufasa aún resuena entre los vientos de la sabana. Su espíritu vive en cada estrella, recordando que el verdadero poder no se hereda, se honra, que el ciclo continúa, eterno e inquebrantable, mientras exista quien recuerde su legado. Porque los grandes reyes nunca mueren, solo regresan al cielo para guiar a los que aún caminan sobre la tierra. En un mundo donde el sol nace sobre la sabana y los espíritus antiguos observan desde las estrellas, surge la leyenda de un león cuyo destino cambió el curso de la vida. Antes del rugido de Simba existió un alma noble llamada Mufasa, un rey que no buscó el trono, sino el equilibrio. Esta es su historia, una travesía de humildad, poder y sacrificio, donde el verdadero reinado no pertenece a la tierra, sino al espíritu eterno del ciclo de la vida. En las vastas llanuras de la sabana africana, donde el amanecer despierta con tonos dorados y el aire vibra con el eco de los espíritus antiguos, surge una historia que precede al mito. Mucho antes de Simba, antes del reino glorioso y de las canciones del ciclo eterno, existió un joven león sin linaje real, nacido entre el polvo y la soledad. Su nombre era Mufasa, y su destino estaba escrito en los vientos del tiempo. Desde sus primeros días, su vida fue una prueba. Creció lejos del trono, entre los márgenes del reino, donde el hambre y el miedo eran maestros implacables. Sin embargo, dentro de aquel cachorro había una llama invisible, una fuerza tranquila que lo diferenciaba de los demás. Aprendió a escuchar la tierra antes de correr sobre ella, a observar el equilibrio entre depredador y presa, y a comprender que cada vida, por pequeña que fuera, tenía su propósito. La sabana fue su escuela y la adversidad su maestra. Mufasa no soñaba con poder, buscaba significado. A través de los años, su espíritu se templó con el sacrificio y la pérdida. Las lluvias escasas, la muerte de los suyos y la soledad de los días forjaron su carácter.
pero también despertaron en él una voz interior, un llamado ancestral que lo empujaba hacia el corazón del mundo. Esa voz, la misma que parecía resonar en los truenos y las estrellas, lo guiaba sin descanso hacia su destino. En su juventud conoció a los guardianes del equilibrio, seres sabios que comprendían la conexión entre lo terrenal y lo espiritual. Entre ellos se encontraba Rafiki, quien vio en Mufasa algo que los demás no podían ver, una pureza de espíritu que solo los elegidos poseen. Sin pronunciar palabra, el sabio lo acompañó en su camino de transformación, enseñándole que la verdadera fuerza nace de la humildad y que el liderazgo no se impone, se inspira. Con el tiempo la naturaleza comenzó a reconocerlo. Las manadas lo seguían instintivamente. Los animales lo miraban con respeto. Mufasa no rugía para ser escuchado, sino para recordar al mundo que el orden era sagrado. Cuando las sequías amenazaban con destruir la vida, él guiaba a los suyos hacia aguas ocultas. Cuando la desesperanza se extendía, él se mantenía firme, símbolo de constancia y esperanza. Poco a poco, el león sin herencia se convirtió en leyenda viviente. El antiguo rey, débil y desgastado por la ambición, había perdido el favor de la tierra. Bajo su reinado, el equilibrio se había roto. Las hienas invadían, los herbívoros huían, el miedo dominaba. Fue entonces cuando Mufasa se levantó como restaurador del orden natural. Su ascenso no fue una conquista, sino una consecuencia. Los animales lo reconocieron como el verdadero guardián del ciclo, y cuando el sol se alzó sobre la roca sagrada, la vida entera pareció inclinarse ante él. La coronación no fue un acto de poder, sino una comunión con el universo. Durante su reinado, la sabana floreció. Los días eran largos, las lluvias generosas, y las estrellas parecían más cercanas. Mufasa enseñó que todo ser, grande o pequeño, formaba parte de un equilibrio más vasto. Su gobierno se basó en el respeto, la empatía y la justicia. Su rugido no era mandato, sino promesa, que la vida debía ser honrada en todas sus formas. Bajo su guía, la paz parecía eterna, pero la sombra del equilibrio siempre acecha la luz. En la penumbra crecía la envidia de su hermano, Taka. Mientras Mufasa reinaba con humildad, Taka observaba con resentimiento. Su corazón se corrompió lentamente, alimentado por la idea de que el destino le había negado su lugar. Lo que comenzó como frustración se convirtió en obsesión, y la sabana, sin saberlo, albergaba una tormenta en gestación. El desequilibrio regresó en forma de traición. Taka tejió su red con astucia, aliándose con hienas y criaturas del descontento. Su ambición se disfrazó de justicia y su amargura de razón. Mufasa percibió el cambio. Los vientos eran más fríos, el cielo más pesado, el silencio más largo. Sabía que el ciclo pedía un sacrificio, y aunque su alma lo comprendía, su corazón deseaba resistirlo. El día de la tragedia llegó como un rugido del destino. En una escena cargada de simbolismo, Mufasa enfrenta el caos que su hermano ha desatado. La naturaleza observa en silencio cómo el equilibrio se inclina hacia la destrucción. No hay palabras, solo acción pura y fe. En su intento de salvar lo que ama, el rey se entrega completamente al deber. Su caída no es derrota, sino entrega total al ciclo que siempre ha defendido. El reino entero tiembla al perderlo. Las nubes se oscurecen, el viento enmudece y la tierra parece guardar luto. Pero de su muerte nace un nuevo amanecer. Su espíritu asciende con la luz del sol, fusionándose con el firmamento. Desde entonces, su presencia se siente en el viento, en el agua, en los rugidos de las nuevas generaciones. Mufasa se convierte en parte de la esencia misma de la vida. El legado del rey trasciende el tiempo. Los animales aprenden a mirar al cielo con esperanza, sabiendo que las estrellas guardan la sabiduría de quienes comprendieron el ciclo. Mufasa ya no pertenece al mundo de los vivos, pero su enseñanza vive en cada aliento, en cada paso que da la creación. El reino renace, no por un nuevo gobernante, sino por la memoria del que supo morir por el equilibrio. La moraleja de su historia resplandece con claridad. La grandeza no se hereda, se construye. El poder no se impone, se comparte. Y el verdadero liderazgo no consiste en ser servido, sino en servir.
Mufasa enseña que la vida no es una línea recta, sino un círculo donde todo lo que damos regresa transformado. Su viaje, desde la humildad hasta la eternidad, es una metáfora de la existencia misma. En la última imagen, el cielo se tiñe de oro. La cámara, o el ojo del alma, se eleva sobre la roca del rey. Las nubes se abren, y entre ellas aparece el contorno de su rostro, sereno, majestuoso, eterno. Su rugido resuena una vez más, no como grito de poder, sino como canto de unión. La sabana responde, el viento danza, y la vida continúa. Mufasa, el Rey León 2024, cierra así su círculo sagrado. No como una historia de tragedia, sino de trascendencia. Nos recuerda que la muerte no es el final, sino el regreso al origen, que el sacrificio no destruye, sino renueva, y que el amor, cuando es puro, es la fuerza que sostiene el universo. El rugido de Mufasa sigue vivo en cada amanecer, recordando a todos que mientras el sol se eleve sobre la sabana, el ciclo de la vida jamás terminará. Y así, cuando el sol se oculta tras el horizonte y el cielo se viste de oro, el rugido de Mufasa aún resuena entre los vientos de la sabana. Su espíritu vive en cada estrella, recordando que el verdadero poder no se hereda, se honra, que el ciclo continúa, eterno e inquebrantable, mientras exista quien recuerde su legado. Porque los grandes reyes nunca mueren, solo regresan al cielo para guiar a los que aún caminan sobre la tierra. En un mundo donde el sol nace sobre la sabana y los espíritus antiguos observan desde las estrellas, surge la leyenda de un león cuyo destino cambió el curso de la vida. Antes del rugido de Simba existió un alma noble llamada Mufasa, un rey que no buscó el trono, sino el equilibrio. Esta es su historia, una travesía de humildad, poder y sacrificio, donde el verdadero reinado no pertenece a la tierra, sino al espíritu eterno del ciclo de la vida. En las vastas llanuras de la sabana africana, donde el amanecer despierta con tonos dorados y el aire vibra con el eco de los espíritus antiguos, surge una historia que precede al mito. Mucho antes de Simba, antes del reino glorioso y de las canciones del ciclo eterno, existió un joven león sin linaje real, nacido entre el polvo y la soledad. Su nombre era Mufasa, y su destino estaba escrito en los vientos del tiempo. Desde sus primeros días, su vida fue una prueba. Creció lejos del trono, entre los márgenes del reino, donde el hambre y el miedo eran maestros implacables. Sin embargo, dentro de aquel cachorro había una llama invisible, una fuerza tranquila que lo diferenciaba de los demás. Aprendió a escuchar la tierra antes de correr sobre ella, a observar el equilibrio entre depredador y presa, y a comprender que cada vida, por pequeña que fuera, tenía su propósito. La sabana fue su escuela y la adversidad su maestra. Mufasa no soñaba con poder, buscaba significado. A través de los años, su espíritu se templó con el sacrificio y la pérdida. Las lluvias escasas, la muerte de los suyos y la soledad de los días forjaron su carácter. Pero también despertaron en él una voz interior, un llamado ancestral que lo empujaba hacia el corazón del mundo. Esa voz, la misma que parecía resonar en los truenos y las estrellas, lo guiaba sin descanso hacia su destino. En su juventud conoció a los guardianes del equilibrio, seres sabios que comprendían la conexión entre lo terrenal y lo espiritual. Entre ellos se encontraba Rafiki, quien vio en Mufasa algo que los demás no podían ver, una pureza de espíritu que solo los elegidos poseen. Sin pronunciar palabra, el sabio lo acompañó en su camino de transformación, enseñándole que la verdadera fuerza nace de la humildad y que el liderazgo no se impone, se inspira. Con el tiempo la naturaleza comenzó a reconocerlo. Las manadas lo seguían instintivamente. Los animales lo miraban con respeto. Mufasa no rugía para ser escuchado, sino para recordar al mundo que el orden era sagrado. Cuando las sequías amenazaban con destruir la vida, él guiaba a los suyos hacia aguas ocultas. Cuando la desesperanza se extendía, él se mantenía firme, símbolo de constancia y esperanza. Poco a poco, el león sin herencia se convirtió en leyenda viviente. El antiguo rey, débil y desgastado por la ambición, había perdido el favor de la tierra.
Bajo su reinado, el equilibrio se había roto. Las hienas invadían, los herbívoros huían, el miedo dominaba. Fue entonces cuando Mufasa se levantó como restaurador del orden natural. Su ascenso no fue una conquista, sino una consecuencia. Los animales lo reconocieron como el verdadero guardián del ciclo, y cuando el sol se alzó sobre la roca sagrada, la vida entera pareció inclinarse ante él. La coronación no fue un acto de poder, sino una comunión con el universo. Durante su reinado, la sabana floreció. Los días eran largos, las lluvias generosas, y las estrellas parecían más cercanas. Mufasa enseñó que todo ser, grande o pequeño, formaba parte de un equilibrio más vasto. Su gobierno se basó en el respeto, la empatía y la justicia. Su rugido no era mandato, sino promesa, que la vida debía ser honrada en todas sus formas. Bajo su guía, la paz parecía eterna, pero la sombra del equilibrio siempre acecha la luz. En la penumbra crecía la envidia de su hermano, Taka. Mientras Mufasa reinaba con humildad, Taka observaba con resentimiento. Su corazón se corrompió lentamente, alimentado por la idea de que el destino le había negado su lugar. Lo que comenzó como frustración se convirtió en obsesión, y la sabana, sin saberlo, albergaba una tormenta en gestación. El desequilibrio regresó en forma de traición. Taka tejió su red con astucia, aliándose con hienas y criaturas del descontento. Su ambición se disfrazó de justicia y su amargura de razón. Mufasa percibió el cambio. Los vientos eran más fríos, el cielo más pesado, el silencio más largo. Sabía que el ciclo pedía un sacrificio, y aunque su alma lo comprendía, su corazón deseaba resistirlo. El día de la tragedia llegó como un rugido del destino. En una escena cargada de simbolismo, Mufasa enfrenta el caos que su hermano ha desatado. La naturaleza observa en silencio cómo el equilibrio se inclina hacia la destrucción. No hay palabras, solo acción pura y fe. En su intento de salvar lo que ama, el rey se entrega completamente al deber. Su caída no es derrota, sino entrega total al ciclo que siempre ha defendido. El reino entero tiembla al perderlo. Las nubes se oscurecen, el viento enmudece y la tierra parece guardar luto. Pero de su muerte nace un nuevo amanecer. Su espíritu asciende con la luz del sol, fusionándose con el firmamento. Desde entonces, su presencia se siente en el viento, en el agua, en los rugidos de las nuevas generaciones. Mufasa se convierte en parte de la esencia misma de la vida. El legado del rey trasciende el tiempo. Los animales aprenden a mirar al cielo con esperanza, sabiendo que las estrellas guardan la sabiduría de quienes comprendieron el ciclo. Mufasa ya no pertenece al mundo de los vivos, pero su enseñanza vive en cada aliento, en cada paso que da la creación. El reino renace, no por un nuevo gobernante, sino por la memoria del que supo morir por el equilibrio. La moraleja de su historia resplandece con claridad. La grandeza no se hereda, se construye. El poder no se impone, se comparte. Y el verdadero liderazgo no consiste en ser servido, sino en servir. Mufasa enseña que la vida no es una línea recta, sino un círculo donde todo lo que damos regresa transformado. Su viaje, desde la humildad hasta la eternidad, es una metáfora de la existencia misma. En la última imagen, el cielo se tiñe de oro. La cámara, o el ojo del alma, se eleva sobre la roca del rey. Las nubes se abren, y entre ellas aparece el contorno de su rostro, sereno, majestuoso, eterno. Su rugido resuena una vez más, no como grito de poder, sino como canto de unión. La sabana responde, el viento danza, y la vida continúa. Mufasa, el Rey León 2024, cierra así su círculo sagrado. No como una historia de tragedia, sino de trascendencia. Nos recuerda que la muerte no es el final, sino el regreso al origen, que el sacrificio no destruye, sino renueva, y que el amor, cuando es puro, es la fuerza que sostiene el universo. El rugido de Mufasa sigue vivo en cada amanecer, recordando a todos que mientras el sol se eleve sobre la sabana, el ciclo de la vida jamás terminará. Y así, cuando el sol se oculta tras el horizonte y el cielo se viste de oro, el rugido de Mufasa aún resuena entre los vientos de la sabana. Su espíritu vive en cada estrella,
recordando que el verdadero poder no se hereda, se honra, que el ciclo continúa eterno e inquebrantable mientras exista quien recuerde su legado, porque los grandes reyes nunca mueren, solo regresan al cielo para guiar a los que aún caminan sobre la tierra.